تنفرج به الغرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الهواتم ويسد الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الله ومن صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الغرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الهواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الغرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الحواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الغرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الحواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الغرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الهواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الغرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الحواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استر يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ya Aliyu, wahai Ali, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam tadkhulil malaikatu baitan fihi tasawiru aw tamathilu aw aqun liwalidayhi aw baitun la yadkhuluhu dhaifun.
Rasulullah mewasiatakan kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, apa ujar Rasulullah, wahai Ali, tidak akan pernah, PL-nya PL mudhari artinya salawasan, kada akan pernah masuk oleh malaikat kamana nang malaikat kada pun masuk salawasan baitan ke dalam sebuah rumah fihi tasawiru, nang di dalam rumah itu tasawiru ada lukisan, nang lukisannya itu seikungan. Jadi ada lukisan. Nah, lukisan itu kan lain foto. Kalau foto itu di apa ngarannya, dipusut nang kayak ini, diraba. Kita meraba kertas saja. Nah, kalau lukisan itu kita meraba perasaan. Bukan teraba kertas atau teraba kain, akan tetapi teraba lukisannya itu. Nah, itu maksud tasawir. Nah, jadi bukan maksudnya nang tasawir ini foto lain. Satu, jadi kalau lukisan, ada lukisan yang di rumah itu, lukisannya itu kawa diraba dan seikungan. Kada sapanggal awak aja kada. Nah, jadi memang pertama lukisan itu tadi diraba memang terasa dan lukisannya pun seikungan awak. Baik itu lukisan rupanya manusia ataupun lukisan itu adalah binatang. Malaikat kada bakalan masuk ke dalam rumah itu selama lukisan itu ada. Jadi kita jangan umpat-umpatan. Jadi jangan asal-asalan aja melihat pina bagus, rasanya cocok lawan selera kita lukisannya, tapi lukisan nang kayak apa dulu? Kalau lukisan nang ini nang menyebabkan malaikat tuh kada mau masuk ke dalam rumah kita. Sebuting dahulu lukisan, dahulu tuh tahu kita lah lukisan. Pertama lukisan tuh kawan diraba. Nah, beda dengan foto, dengan surah. Surah itu kalau kita raba ya kita meraba kertasnya aja. Nah, kalau lukisan kita meraba karena tinta jarain apa orangnya betul apa? Cat lah, cat air, cat minyak ya Allah. Nah, kita meraba tuh kerasaan, ada rabaannya, itu tasawir ngarannya. Au tamazilu, atau pahatan, kerajinan tangan nang dipahat, baik nang berbentuk patung beikungan ataupun pahatan itu melalui media papan dipahat seikungan, baik itu pahatannya dari gambarnya gambar binatang ataupun pahatannya itu tadi gambarnya menggambarkan manusia. Nah, pahatan itu kan bapahat orang maulah kerajinan pahat. Itu pun malaikat kada hakun juga masuk ke dalam rumah. Nah, jadi jangan umpat-umpatan juga kalau wae kena. Kasihan nam kita di dalam rumah tuh kada dimasuki malaikat.
Malaikat yang dimaksud Nabi di sini ialah malaikat rahmat. Malaikat yang membawa rahmat kepada penghuni-penghuni rumah. Jadi jangan sampai kita terumpat-umpat. Artinya mun malaikat pembawa rahmat, malaikat pembawa rizki kada hakun masuk ke dalam rumah, maka rumah nang itu tadi akan terasa gersang dan orang nang berdiam di dalam rumah itu kada merasa tenang. Urusan rizki kada mau pinanya mudah, pinang alih aja urusannya, karena memang malaikat yang diutus oleh Allah Ta'ala itu tadi untuk membawa rahmat, membawa ketenangan, membawa rizki kada hakun masuk ke dalam rumah. Kasihan benar rumah munnya kada didatangi oleh malaikat, kada dimasuki oleh malaikat, kasihan. Ini rumah lah, ini rumah. Nang ada di situ lukisan nang beikungan, kemudian nang di situ ada patung atau apa ngarannya tadi, kerajinan tangan, pahatan-pahatan itu tadi. Kada hakun masuk malaikat. Lamun malaikat kada hakun masuk ke dalam rumah nang ada di situ lukisan nang kawadiraba dan baikung ataupun patung ataupun pahatan ataupun ukiran, malaikat kada hakun masuk. Nang kaya apa lamun di hati kita andaknya berhala-berhala. Di hati kita nih beandak berhala-berhala, patung-patung. Wah, kayak apa tuh, Jar? Coba lihat sejarah. Salah satu keajaiban dan keistimewaan yang diberikan Allah Ta'ala sebagai tanda kehebatan dan kemuliaan kepada Rasulullah, yaitu pada ketika lahirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seluruh patung yang ada di sekeliling Baitullah jumlahnya 360 patung. Ketika bertepatan dengan lahirnya Rasulullah ke permukaan bumi, 360 patung itu berataan rabah, tunduk, hancur. Nah, itu pada ketika Nabi kita lahir. Apa di dalam Maulid Azab itu ada? Apa itulah? Ada di dalam Maulid Azab itu. Nah, jadi kayak ini. Itu ketika lahir, datangnya Nabi Muhammad, hadirnya Nabi Muhammad ke permukaan dunia, maka seluruh kemusyrikan yang ada di dunia ini di saat itu hancur. Api sesembahan orang-orang majusi yang lebih ribuan tahun kada pernah pajah. Waktu Nabi Muhammad lahir pajah. Pokoknya simbol-simbol kemusyrikan, simbol-simbol nang menyatakan bahwa ada nang lain daripada Allah Ta'ala itu sebagai Tuhan, hancur pada waktu Nabi Muhammad lahir. Maka apabila di batin seseorang
aktif nurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka di batin seseorang itu akan hancur dan runtuhlah segala berhala-berhala kemusyrikan yang ada di dalam batinnya. Apabila orang di batinnya itu tadi kadada di batinnya itu tadi pengenalan terhadap mazharul atamnya Allah Ta'ala, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, atau dibahasakan nur yang ada di dalam batinnya itu kada aktif, maka di batinnya itu laksana bercokol berdiri dan nampak berhala-berhala mengelilingi batinnya itu tadi. 360 berarti full setahunan. Siang dan malam nang itu aja nang nampak di batinnya, karena pengenalan kepada Rasulullah kadada. Karena nur nang ada di batinnya itu tadi kada membawa dirinya untuk mengenal kepada Sayyidul Wujud Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga nang ada di batinnya nang laksana berhala-berhala itu maksudnya apa? Maksudnya terjadilah pandangan-pandangan nang itu nilai-nilainya menjurus kepada kemusyrikan. Urang nang garing beingkut lawan dokter, beingkut percaya lawan obat. Urang nang berusaha percaya dan berpegang dengan usahanya. Urang nang pejabat maagakakan dengan jabatannya. Urang nang beilmu berpasrah, beryakin dengan ilmunya. Urang nang beribadah seakan-akan ibadah itulah nang menyelamatkan lawan inya. Urang nang beisi anak, gagah, berduit, tenang hatinya. Kenapa? Karena anak nih stumat beri duit, stumat nukarakan nang disananginya, stumat memberi inang apakah, stumat kena menjanguki. Tenang, kenapa jadi tenang? Aku anak uliwar wah ini. Tenang hatinya bukan lawan Allah, pegangan hatinya bukan lawan Allah. Urang nang sakit, pegangan percayanya bukan kepada Allah. Urang nang berilmu, nang diandalakan, nang diagakakannya ilmunya. Urang nang ahli ibadah, ibadahnya itulah nang dianggap inya menyelamatkan dan memasukkan inya ke dalam surga. Semua tapaling tabalakangi Allah Ta'ala, itulah nang ngarannya kemusyrikan. Pinandui aja rasa akan naik di hati kita. Kita nih nang kayak apa? Kita nih tenang, pinanya santai aja. Kenapa? Oh sekalinya baras banyak aja di rumah. Oh sekalinya karena duit banyak aja. Oh sekalinya karena usaha lancar-lancar aja. Oh sekalinya karena bini masih aja. Oh sekalinya karena bisi sidang sanak orangnya rakat aja. Oh sekalinya karena tetangga baik benar lawan seorang. Karena itu berarti berpegang lawan manusia. Berarti berpegang lawan harta. Berarti berpegang bertawakal lawan harta, lawan usaha. Berarti seakan-akan batin orang nang kaya ini diselimuti oleh kemusyrikan, yaitu laksana berhala nang mengelilingi di sekeliling hatinya. Berarti lamun berhala itu masih tegak, kemusyrikan masih nampak, berarti belum lahir lagi di hatinya nih Rasulullah. Malaikat aja mun masih ada kemusyrikan di rumah nang itu, malaikat kada hakun masuk. Lamun di hati ada kemusyrikan, berarti Rasulullah berlepas. Wa ana bariun minhu. Buktinya apa? Lihat.
Ini bulan Rajab. Pada ketika Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dipersiapkan. Ini kan bulan Rajab sudah, ya Allah lah, hidup 2 hari malam ini. Berarti kayak melukai Meratan gitu nih ya. Nabi Muhammad dipersiapkan keberangkatan sidin menuju Allah. Nah, kita kan paling harat kita ke mana aja, hendak ke Banjar, ke mana, hendak ke Jawa, hendak ke mana, hendak ke Makkah. Tujuan kita tuh. Nabi Muhammad sekali berangkat ke mana? Menuju Allah. Cucuk kendaraannya lain, persiapannya lain. Apa yang dipersiapkan kepada Nabi Muhammad? Nabi Muhammad dibalah dulu dada sidin. Dibasuh hati Nabi dengan 3 kali basuhan, ada sekali aja. Artinya tuh pemahamannya apa? Pemahamannya orang nang menghadap Allah Ta'ala tuh berdahulu nang dipentingkan kebersihan hati dahulu. Kada bisa hendak bujur, kada bisa hendak bersih menghadap Allah, lamun hati kada diurus. Nabi Muhammad berikan contoh, bukan hati Nabi Muhammad tuh rigat dan kotor, kada. Itu itibarnya lawan kita berataan. Nabi Muhammad hendak menghadap kepada Allah, tujuan Nabi Muhammad Allah, hati dibujurakan dahulu. Nang terakhir, nang dikeluarkan dari hati Nabi Muhammad apa? Nang dikeluarkan dari hati Nabi Muhammad itu ialah berupa benda nang hitam. Nang itu adalah bahagian daripada waswisnya syaitan. Dikeluarkan. Ujar Sayyid Maliki, kalau itu dikeluarkan bagian daripada tempat syaitan, berarti siapa aja nang di hatinya mengandung sifat-sifat kekotoran nang itu sumbernya dari syaitan, kada dapat bagian dari Rasulullah, kan dikeluarkan. Kada dapat jaminan Rasulullah, berarti orang tuh keluar. Karena bagian syaitan dikeluarkan dari hati Nabi Muhammad. Napa? Penyakit nang ada di wadah syaitan. Syaitan itu terkenal orang nang pertama sombong. Orang nang pertama sama sekali dari seluruh makhluk Allah Ta'ala nang pamulaan baisi sifat takabur, sifat sombong, sifat merasa tak baik pada Nabi Adam, iblis. Artinya apa? Lamun kita ada bisi sifat sombong, sebagaimana syaitan. Syaitan itu sudah di dalam surga, dikeluarkan dari surga. Orang sudah berisi ilmu, sekalinya sombong, maka ilmunya itu dicabut keberkahan dan manfaat karena kesombongan. Karena ilmu itu membawa kepada ma'rifat kepada Allah. Ma'rifatullah itu asyaddu minal jannah, itu lebih hebat daripada surga. Tapi kenapa kada membawa kepada ma'rifat? Karena kesombongan ada. Nang dengki bang lawan Nabi Adam siapa? Iblis juga. Pendeknya sifat-sifat nang kada baik, nang disebut di dalam kitab Ihya Ulumuddin, sifat-sifat madmumah, sifat-sifat nang tercela, bila ada di dalam hati kita, ya sudah. Seperti Nabi Muhammad hendak berangkat menuju Allah Ta'ala, dikeluarkan bagian syaitan nang ini tadi. Artinya lamun orang di hatinya masih ada sifat-sifat nang madmumah, orang kada bisa berangkat dulu menuju Allah. Berangkat jadi karasinya kada bertamuan. Kada sedikit kalau orang nang kisah nang pina paharatnya bepandiri ilmu ma'rifat. Sekalinya baagak merasa seorang nang harat ilmu pada orang. Mbah betak ditakuninya lawan orang, berdebat lawan orang, kalah orang, wah harat benar parasanya. Sombong. Seharusnya ilmu tuh makin menunduk.
semakin inya mengkaji ilmu ketuhanan, semakin inya merasa kada ada bisi apa-apa. Seharusnya nang kayak itu. Makanya ujar guru sakumpul bahari waktu sidin melajarakan kitab ngarannya Zadul Muttaqin. Halusnya kitabnya tuh bahari. Zadul Muttaqin. Halus saja kitabnya itu. Dibaca sidin. Sekali baca habis tamat hari itu juga. Ujar sidin. Inilah sudah tamat kita mah. Aku membacakan ini tamat. Mulai tamat nang ini aja sidin. Pakai seorang aja dahulu, kedusah lagi dibuka-buka, dipandir-pandir nang ada di dalam kitab ini, jangan lagi. Tutup kitab nang ini tadi, nang ianya pakai, terkecuali ada izinnya sudah. Nah, halusnya kitabnya Zadul Muttaqin. Artinya ilmu itu bukan untuk dibicarakan semata-mata, tapi ilmu itu dituntut, imbahnya dituntut pakai. Nah, artinya tadi apa? Lamun nang kaya itu berarti beresakan dulu hati kita. Sebelum kita hendak bujur-bujur berhimat, beramal, beribadat, beresakan hati dahulu. Hendak beramal, beribadat nang apa aja. Makanya di dalam ajaran Nabi Muhammad itu Nabi menyuruh ilmu itu imamul amal. Ilmu ialah pemimpin bagi amal. Ilmu pemimpin bagi amal. Artinya lamun ilmu itu pemimpin bagi amal, berarti kita menuntut ilmu untuk beramal. Ilmu nang menjelaskan kita supaya kita beramal itu dasar bujur-bujur tepat sasaran. Lamunnya kita menuntut ilmu, sedangkan kita diperintah untuk beramal, sekalinya ilmu yang kita tuntut bukan untuk beramal, tapi untuk perdebatan, itu lain. Ulun dulu sebelum bulik dari Al-Falah, lalu guru ulun itu melajari beberapa kitab. Yang kitab itu dari guru Bangil. Ujar sidin, nah aku dahululah guru Bangil melajari aku kitab ini. Nah, guru Bangil melajari aku, ujar sidin, imbah tuntung guru Bangil melajari aku beberapa kitab nang ini tadi, ujar sidin, guru Bangil bapasan. Ujar guru Bangil, nah aku ujar guru Bangil melajari ikam kitab ini ialah untuk pijakan kekuatan ilmu ikam di dalam beramal supaya kuat dan ikam menjalankan amal ikam itu kada guang gail lagi. Bukan aku melajari ilmu nang ini memperbanyak, memperluas wawasan ikam sehingga ikam kena pintar berpandir, membahas, mendebat lawan orang lain, kada. Nah. Jadi kita kayak itu juga. Misalnya kita ini mungkin bertaan nang hadir lalakian babinian nang di sini nah rancak aja sudah mendengar mungkin hadis Nabi nang handap aja juga kada panjang benar. Cuma ambil nang handapnya aja gini dulu, innamal a'malu binniyat. Nabi menyatakan hadis itu dengan kalimat innama. Arti innama itu apa? Innama itu lil hasar. Artinya terbatas. Makanya orang mengartiakan innama, jakanya inna aja sesungguhnya. Mbahnya berbuat ma innama hanya saja. Artinya kada ada yang lain. Innamal a'malu binniyat. Jakanya bahasa kitanya kayak ini aja supaya nyaman. Seluruh amal apa aja kada akan amal itu
berharga di hadapan Allah terkecuali lurusnya niat. Sekedar lurusnya niat, sekedar niatnya bujur, sekedar itulah amal akan diterima, akan dianggap amal yang benar di hadapan Allah. Nah sekarang kenapa jadi masalah ini jadi kita sedikit kita angkat? Kenapa? Karena berkenaan nangaran niat tuh andaknya di hati. Kita ini banyak nang kita perhatikan, nang kita bujur-bujur kita jalanakan badahulu ialah amal. Tapi niat tak tinggal. Contoh misalnya, baik mulai Keringpangi atau mulai Palangkaraya, di hati masing-masing aja. Kita tulak mulai Kereng, kita tulak nang mulai Palangkaraya, mulai rumah menuju majelis, berniat bujur-bujur lah. Atau jika ibarat mbahnya mandi bapakayan, mbahnya bapakayan ambilai kunci kendaraan atau kunci mobil, tak starter berangkat. Atau sebelum nang itu tadi, behinip dahulu, aku nih hendak ke Palangkaraya, aku nih hendak ke majelis. Hendak apa? Hendak apa? Apa nang ku cari? Adalah di hati kita nang itu. Sedangkan amal, dan Nabi memadahkan di dalam hadis ini, innamal a'mal, seluruh amal, gawian apa aja, bin niat, sahnya dengan niat. Kita bahari ujian terakhir Ustaz Samsudin, ujian apa ngarannya tuh, ujian apa ngarannya yang langsung ditakun itu, langsung pandir, langsung kada ujian lisan langsung. Kam Muhammad Santuri kah? Nggih. Sudah siap diuji? Nggih. Aku jadi nggak ada banyak takunan. Nggih. Coba jelaskan Bang, innamal a'malu binniyat. Itu jangan disuruh sidin jelaskan. Jelaskan Bang, innamal a'malu binniyat. Arti jelaskan itu kan lain diartiakan. Diartiakan yang nyaman aja. Nangaran menjelaskan itu, kenapa jadi innama, kenapa jadi kalimatnya al-a'mal, kenapa hubungannya al-a'mal itu sahnya amal, seluruh amal itu dengan niat. Nang apa garang niat, di mana andaknya niat, niat nang bujur itu nang kayak apa, dan terkait pada gawian apa aja. Nah itu Guru Samsudin Bari itu. Kebanyakan kita bahkan menggali niat ini kada sempat. Kita hanya belajar di fikih itu, niat tuh andaknya di hati, kayak itu aja. Tapi nang niat andaknya di hati, kan 3 kalimat tuh. Kita terperhatikan lah itu. Artinya lamun niat itu andaknya kada di hati, berarti lain niat. Artinya lamunnya andaknya nang kita sambat niat itu di otak dan di pemikiran kita, berarti lain niat. Karena nang ngaran niat itu terbatas andaknya di hati. Lalu kesimpulan niat itu, kalau di dalam Ihya Ulumiddin, kesimpulan pembahasan niat, segala pembahasan niat yang panjang itu tadi, kesimpulannya apa? Niat itu ialah imbi'azul qalb. Ada kehendak, ada dorongan yang ada di dalam hati kita. Ada dorongan, yang asal dorongan itu
dari dalam hati kita. Itu nang ngaran niat. Bukan nang kayak kita rajin kebanyakan sembahyang, misalnya Allah, berarti itu di dalam otaknya mandak niat. Kenapa? Buktinya lawas. Buktinya lawas tuh apa? Mahija. Mahija apa nang dihijanya? Arti apa? Arti usolli fardhal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Panjang benar tuh. Aku atau sahjaku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat mengikut imam karena Allah Ta'ala. 8. Iya nang sholli fardhal maghribi thalatha raka'atin mustaqbil waqti ada makmuman lillahi ta'ala. Allah, habis napas astagfirullahaladzim, astagfirullah, belum aja lagi. Allah, bahkan pinanya kadang-kadang ada nang sampai tak cingkit, becingkit. Allah, rupanya semakin tinggi tangan, semakin batis caget, semakin caget, habis caget sudah ya nang becingkit tuh lagi. Maka jadi imam juga nang kayak ini, nang alih bener ini. Nah, iya nang 2-3 kali itu mengangkat tuh, maka lambat bilang Allah, Allah, Allah. Model kayak pesawat nang hendak turun. Nah, ya kan nang tanyaring sedikit ya nang pendengar orang senso tuh ya tuh. Kenapa terjadi itu? Karena maandak niat di sini. Mahija. Maka nangaran niat itu di dalam fikih sudah memadahkan. Nangaran niat itu andaknya di hati ujar fikih, dan andaknya andak di hati niat di hati, mbahnya niat andaknya di hati muktarinan bi fi'lihi, baimbai niat nang ada tuh baimbai lawan gawinya. Ya kita kebanyakan kita kalau mengaji fikih ingin pertama rukun sembahyang yang pertama ialah niat. Ya, niat itu disebutlah rukun kolbi. Ya, itu aja tuh. Kan kayak itu aja terus kita. Murid belum paham, gurunya anak menjelaskan kadang mengerti juga. Buktinya gurunya kan sembahyang kayak tujuan Allah. Ya, orang guru menyenso hari ini. Itu nang pertama. Lamun kita kada membujurakan nang ini, niat tuh kada bujur baandaknya di hati labar. Tuh kita beramal, tuh kita nggawi itu nggawi ini, tapi niatnya kada ada. Kada diterima oleh Allah. Bapang muktarinan bi fi'lihi, niat ada di hati, muktarinan baimbai lawan gawi. Coba lihat. Lamun urang tuh memperhatikan bujur-bujur nangaran niat nang mendorong di dalam hati, dorongan nangaran hati nih mendorong, hati nang membawai, hati nang memerintah untuk menggawi, langsung tagawi waktu itu. Boundu sudah kita. Hati belum lagi menyuruh berdiri, kada berdiri kita. Duduk. Kenapa jadi duduk? Hati kita menyuruh duduk. Tapi bila hati kita menyuruh imbah baudu langsung aja, langsung berdiri, langsung ke pasujudan.
langsung usolli. Kawalah menyambat kada usah usolli, aja. Kawalah menyambat nang itu lamun hati kada hendak. Hati kada membawai, hati kada menyuruh, atau imbi'atul qalbi, hati kada mendorong. Kawalah. Kada kawa. Kada da itu lamun nang ini kada mendorong. Itu muktarinan. Jar nang ini, di sini. Usolli, badataan tu usolli, nang ini badataan menyuruh nah. Usolli fardhul maghribi talatar. Jakanya di hati ulun tuh kadada nang usolli itu kadada sama sekali. Ulun bepandir apalah di hati kadada. Datang dulu aku mengatakan acara. Kadada bang, kada kau menyambat. Begitu tak ada usolli fardhul maghribi talatar raka'atin. Hafal ngaran hafal tuh di sini andaknya. Menang ini nang sudah membaca, menang ini nang sudah menghadirkan, nang ini nang menimbulakan di sini ada, nang ini mau empati benar ya lagi. Muqtarinan bi fi'li. Allahu akbar. Munnya kada hendak pulang di hati ini kada mendorong kita membaca Allahu akbar kabira. Kada membacanya. Buktinya apa? Bilanya hatinya berjalanan ke punjunan kada ingat baca Allahu akbar kabira. Asa menyisit haruan. Tapi bila di hatinya membaca, menyuruh muntungnya membaca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsir, langsung aja muntung baca. Tuntung pulang bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Mun kada di hati kada kawa ulun baca nang ini kada kawa, namun kada ada nampak di hati na Allahu akbar kabira atau alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaum, kada kawa baca ini. Nah, kita nang ini taperhatiakanlah niat nang itu. Imbi'atul qalbi, dorongan nang ada di hati. Itu inggan dorongan aja tuh. Kita tak perhatikan lah itu. Tuntung baca Fatihah. Waladdallin. Amin. Nah. Tuntung baca nih. Langsung di hati nih namunnya kadada. Iya nang takang tuh. Anak baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini kadada. Ayat apa nang dibaca nih? Waduh, alam nasyrah kah? Ya takang. Banyak sudah tak di sini ada. Wadduha wallaili idza saja. Padahal tulisannya kada ada membaca, kita kada ada melihat. Tapi membaca, kenapa jadi kawa membaca biar kita hafal? Nih di sini ada. Ujar akan-akan panjang jo ayatnya wadduha kayaknya gan dulu. Sekalinya nang di sini menyuruh wadduha Allahu akbar. Mau apa? Nang kayak bagagayaan aja. Padahal nang ini namanya nyuruh. Nah itu min babin niat andaknya di hati. Niat inilah nang andak di hati inilah nang akan maulah kita seberat apapun tujuan kita itu akan pernah terasa berat kalau ini kuat. Kenapa aja kita ngalih bener ikam manunya aja, bukan ngalih gawiannya karena niat kita bulat-bulat lonjong. Aku ikam padahal hendak aja aku ke majelis tuh cuman ya belum kawal lagi hendak kena terdapat ulun gore padahal hendak 2 tahun setengah sudah hendak padahal cuman kenapa iya am anu kadang itu iya amnya tuh kada niatnya kada bulat lonjong nangaran lonjong tuh pian tak seorang mobil tuh larang kayak apa aja mun nyabannya lonjong kada nyaman kada nyenang jadi mulah nyaman mobil tuh bannya bujur-bujur bulat. Coba munnya jalannya bujur-bujur nyaman mudah. Dilihat jauh-jauh ban ini bujur-bujur bulat bang. Tapi kita menyupir ini merasa asa kada nyaman, asa bagiol asa dia apa. Oh sekali dibawa ke nang tukang napa ngarannya itu nang napa ngarannya nang membaikin apa kan membujurakan bannya nang
Sporing lah ngarannya lah, sporing. Nah ada lagi macam-macamnya tuh, balancing ya kalau nah ya kalau buat nang sing-singnya gitu. Usah kali dicek, oh anu paje pelang piane benjol, oh anu ban piane benjol juga ya kalau, oh anu nah macam-macam kada nyaman. Coba mau dasar bujur-bujur dimasukkan ke alat dasar kada ada masalah apa-apa. Sa sa senti aja pada bahasa, sa mili aja peribahasanya kada ada selisih. Di bawah tuh dasar nah, bah, oh ma. Anggaran sambil berokok aja kan, nah, sambil balapas setir itu, aja di mobil, kada jalan pang mobilnya. Niat andaknya di hati, beresakan di hati kita. Apabila niat itu kada taperhatiakan bagi kita, arti kada taperhatiakan itu kita bagawi-gawi ini bukan karena dorongan hati kita. Tulakan ya jar kawan. Ada yang sempat lah jar. Padahal karena kada nyaman lawan kawan aja, kada nyaman tuh duduk. Kada nyaman duduk karena dorongan hati bukan menunjul kita duduk di majelis. Tapi bilanya nang mendorong kita nih dasar hati, dasar niat kita nang ada di hati nang ini, bah, gawian tuh nyaman terus. Bayangkan, ini misal ulun memisalkan aja dulu, bayangkan, coba bayangkan biarlah. Kita membaca ayat aja kan tadi kalau ada timbul nah. Padahal kan ayat dalam Quran tuh banyak kalau lah, berapa? Banyak banget kalau. Jusnya jadi 30 juz ya kalau. Ayatnya berapa, surahnya berapa di Quran tuh kan. Nah, ulun membaca Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamuna thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada. Baca lancar. Kenapa di sini ada? Nang ulun perhatiakan bukan bacaan ulun, nang ulun perhatiakan nih imbi'atul qalbi. Bila ulun memperhatiakan imbi'atul qalbi, masuklah ulun sudah membaca itu tadi di dalam martabat ikhlas ngarannya. Karena kadada nang mendorong tujuan apa-apa ulun bacanya kecuali niat ulun. Ikhlas sudah tak? Nang kita hendak paham nang ngaran nang lillahi ta'ala itu kita hendak tahu tak perhatiakan kada nang menyuruh kita ini itu tuh nang mana. Bila imbi'atul qalbi, niat tuh di mana? Andaknya di hati. Sedangkan Allah menazar makhluk ini bukan muhanya, bukan muntungnya, tapi hatinya nang dipandang Allah. Sapanjangan sembahyang tuh mulai hendak sudah berdiri. Ujar kita berdiri betul. Siapa nang menyuruh berdiri betul? Niat. Di mana niatnya tuh? Hati. Oh, hati sekalinya menyuruh. Berdiri, lalu nyaman aja berdiri. Disuruh niat pulang imbi'atul qalbi, dorongan yang ada di hati tadi Allahu Akbar. Nah, sapanjangan mulai alif, lam, ha, alif, kaf, ba, ra, akbar. Allahu Akbar. Sapanjangan mulai a sampai bar tuh di sini yang menyuruh. Ngini aja yang diperhatikan Allahu Akbar. Mbah itu pulang didorong oleh hati pulang baca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Nah, perhatikan, jangan perhatikan yang macam-macam gitu, jangan. Yang baca ibarat babinian tuh ya angin, nah ya nak hujan. Ya tuh maka hanyar mendadai, hanya tuntung mendadai. Ini kisahnya mbak tuntung sembahyang mbak tuntung berdadai sembahyang duha misalnya tuh. Nah, jangan perhatikan itu. Ini aja nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ba sin mati bawah bis itu juga kan mundang ini kan mendorong ada harapan ada kawam baca
Bahkan apa? Ini ada bismillah. Perhatikan imbi'atul qalbi. Bismillahirrahmanirrahim. Sapanjangan sampai salam nyaman bana sembahyang tuh. Itulah nang ujar Nabi, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Tuhan menganugerahi aku ini ketika aku sembahyang tuh selalu aku merasa manis dan lapang ketika sembahyang. Karena sidin sarandah-randahnya tuh situ dah. Nah, itu kita bicara imbi'atul qalbi aja hanya retak. Coba kita perhatikan, kita jalankan, kita amalkan, kita hidupakan nang ini nah. Coba pian insya Allah merasa nangaran sembahyang tuh nyaman tuh nang kayak apa? Kadang nang sembahyang tuh nang kipuh, sembahyang tuh tak paksa bener aja takutan kalau pian dipukuli malaikat kena. Kada mbah kan kada sembahyang mau bisa maku nih kena. Nah, kada kayak itu toh. Dasar sembahyang tuh merasa lezat, nangaran orang sembahyang tuh merasa lezat. Kira-kira ini misalnya nah tengah hari tadi makan gulai kambing, makan gulai misalnya aja ada makan gulai kambingnya ini dasar rasuk mana nyaman benar masakannya. Kira-kira mun isuk toh hendak pulang makan gulai kambing, kira-kira mencari warung nang lain kah, memuliki kah kira-kira? Maingatakan warung nang bakas gulai kambing nang nyaman banget tadi kalau kada berpikir ke warung lain kita kada. Kenapa nyaman? Kayak itu juga sembahyang. Insya Allah tuh sembahyang tuh kada sembahyang kada nang menghadangi kita. Kita nang menghadangi hendak pada sembahyang pulang nah sembahyang apa pulang. Kenapa? Nyaman. Itu lah laki tuh bilangnya harus berjalan aja pindah kada hakon di rumah aja tuh atau babinen harus berpikir ya mana jalan laki ini kalau dihadangi di rumah nih harus mamai aja nang seigong nih tinggalkannya berjalan nah itu bisa nang kayak itu tuh harus makan di warung aja padahal memasak aja di rumah kenapa tuh ujar nang bini ulun ketujuh lambik ujar nang laki kada ketujuh lambik ketujuh takar sedikit nang bini pangarasan makan haikam sorangan situ ujar nang laki nah itu harus berpikir sebab kenapa laki itu keluar rumah terus tuh kenapa sebabnya pikirkan oh manang lalakian tapi lalakian pulang napa lalakian itu imam di rumah tangga. Lamun bini tuh harus bamamai aja pikirakan sababnya seorang nih jadi harus bini bamamai lawan seorang tuh pulang kenapa orang hanya bahasa sapu seorang harus berarti kucuk men dimamai orang saya sedikit ambil piring berendak bini hanyar tuntung belum karing tangannya bau basuh seorang berhendak pulang piring apa tiba mamai bini bini mulai malam tadi sudah banyak kita isuklah banyak lah yan jangan melandau karena habis ketupat bini ini sudah mulai malam tuh sudah memadahkan bahwa hendak makan ketupat isuk beisukan saminggu udah habis terus ketupat kenapa mulai nang orang yang ya hayu ya kayu mulai nang itu tuh bini sudah menggarak abahnya subuh abahnya ayo abahnya yang mau belakas kita jam 9 hanya rata tulak apa tiba mamai taruh seorang manang pulang bebinian nih sembahyang nyaman insya Allah nyaman sembahyang tuh membawa kita rajin sembahyang itu pintangan sembahyang aja kayak apa pun sepanjangan kita nanya sepanjangan kita nih sepanjangan 1 kali 24 jam nang itu aja nang kita perhatikan kayak apa kada mahur gawian kada itu kada bahkan gawian itu terarah karena itu nah ini nang perlu kita perbaiki berataan tuh nang itunya aja hanya belum sedikit kita masuk akan ke dalam lagi itu imbi'atul qalbi itu dorongan yang ada di hati
lamun di dalam sembahyang ngarannya qasad. Imbi'atul qalbi, tak perhatikan itu gen mun sudah kawa Tuhan memberi anugerah kita kawa ma'amalakan neng itu amal di hati, amal di luarnya apa aja. Artinya apa aja tadi? Tentu aja amal nang di luarnya kontrolnya syariat. Jangan salah memaham lah. Pokoknya asal nang ini aja menyuruh ya itu sudah ajar. Tulak mau injun kena kenal dapat haruan. Kodok besangu 10 kadang una-una. Tapi haruan diladung hibak. Oh sekalinya banjur orang habis. Kenapa aja kawan jalan ini? Malam Selasa tadi seorang belajar. Kau lah seorang menatak banjur orang nang makan haruan dong nang kada. Wah iya sudah ini kacau bener. Syariat. Nah, ini kan hakikat membawa dampak kepada syariat. Syariat siapa? Hakikat ini hakikatnya sirrul Muhammadiyah. Kalaunya sirrul Muhammadiyah berarti nang bujur-bujur berlaku di syariatnya Rasulullah. Nah itu. Jangan pinan hendak nang asal nang kisah nang ini aja. Jangan. Naik ke martabat nang kedua. Naik ke martabat nang kedua, imbi'atul qalbi, dorongan hati, suruhan hati. Berarti ada nang mendorong, berarti ada nang menyuruh. Nah, ulang. Menaik ke sini orang, syuhud batin orang, ya. Tapi ingat gitu aja kan dahulu. Aduh senang pina bahar-harat pina nang anu benar. Mulai kelas 1 aja dahulu sekolah. Anak ulun nih gurunya pintar. Di rumah tuh dilajari umahnya ini sampai belajar nih sampai anak umahnya melajari sampai 100-nya sampai 1000 hafal udah. Jadi anak ulunnya gurunya menyakawa anda kelas 3 langsung. Oh jar guru kada kawa kelas 1 dulu mah isi raport kayak apa kayaknya. Katanya pintar banget. Kada kawa pintar ke apa kajar gurunya kada kawa dasar seorang sekolah tuh dulu dasar mulai kelas 1 dulu. Mun ini kan kelas 0. 0 kan pulang ada nang kecil ada nang besar pulang. Ada kelas-kelasnya orang. Artinya pakaian tuh sesuaikan. Kalau kakanakan tuh besalawar handap tuh ada apa? Imut-imut, lucu kakanakan tuh ya kalau coba orang tuh besalawar handap. Lain kalau kada lucu lagi. Aduh, hai jurang itu. Burit bakurap. Makan nasi kuning bedangkak ka pulang pergi palir. Ngalih hai. Artinya kada sesuaikan pakaian. Kakanakan tuh kan ninya ngaran kakanakannya cinik. Jadinya baju kaos nang baju kaos nang apa ngarannya ini nang kada betangan ini nah lucu aja bagus aja kalau cuma orang tua berjalan baju kaos nang kada betangan nih itu kemari baju kada bagus. Jadi sesuai bebinian ya kalau sama aja juga menang babinian kakanakan babinian baju kantat kada apa lucu bagus mah segeritan kita melihat cuma menang tuha babaju kantat aduh hai beri muar kadang-kadang sudah 65 tahun tuh umur bakarudung kada rambut sudah bahuban nih tujuan yang diarayakan dipamer-pamerkan aduh hai jaka kanakan aku biar kada bejujuran non sidin tuh udah hakun 65 tahun nih ampun maaf lah kalau binaan anta baru 65 tahun tak sampai dah umur dah jaka ya Allah tahu diri kita tahu pakaian kita tuh apa karena apa awak kita ini lamunnya kita orang tua kada cucuk memakai pakaian kakanakan kada cucuk benar memakai pakaian orang tua
Artinya ilmu pun nang kayak itu juga. Kakanakan, tingkatan kakanakan, cucuk aja nya belajar. Rukun Islam ada 5. Pertama ini, kedua ini, ketiga ini. Itu dulu. Tuh kakanakan. Lamun sampai ke tuha, rukun Islam ada berapa? Ada 5. Pertama nang apa? Pertama syahadat. Kedua pang napa? Sembahyang. Napa arti syahadat? Kada tahu. Kamu belajar kayak itu pang bahari. Berarti tuh kada batuha-tuha. Kada bisa, kada paham arti syahadat tuh napa. Mbahnya sudah tahu syahadat tuh nang apa, pinandu sudah pakainya kayak apa, kada tahu juga, berarti kada batuha-tuha orang tuh sampai ke mati. Kakanakan terus pakaiannya kakanakan. Ya kalau kedua apa sama rukun Islam? Sembahyang. Sembahyang. Nangaran sembahyang tuh napa gerang? Sembahyang tuh kayak nang biasa bang. Kayak apa? Ya nang dibuka lawan takbir, ditutup lawan salam. Nah itu bang. Berarti kakanakan seumuran nang ini. Ujar almarhum guru ulun, guru Muhid Jasidin, berarti kelasnya kelas TK terus Jasidin nang ini. Berarti nih inggan nang ujar Nabi al-musalli yunaji robbah. Orang nang sembahyang itu sebenarnya yunaji robbah. PL-nya PL mudhari. Dari awalnya sembahyang sampainya habis sembahyangnya munajat lawan Allah. Terkoneksi ujar orang wahini lawan Allah Ta'ala. Bila kada tersambung kepada Allah, kada menghadap kepada Allah, berarti lain sembahyang. Bila kada terjalin munajat lawan Allah pada waktu sembahyang, itu kada sembahyang ngarannya. Inggan nang itu aja kada paham. Balum nang ujar Nabi, as-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang tuh ialah di mana orang nang beriman tuh sedang mi'raj kepada Allah. Munnya sembahyang itu bang sama kada paham, berarti itu kada batuha-tuha. Nang ngalihnya nih kada batuha sambatannya, tapi orangnya tuh tuh artinya tuh kan tuh benar kayak itu lah. Tapi sembahyang kada mengerti. Kasihan. Nah, makanya tingkatannya tadi bilanya orang kawan yang kedua neng itu pulang lain pulang pakaiannya, lain pulang orangnya tingkatannya tuh. Tapi kita beratane mengaku aja lah orang awam. Inggan nang kayak itu tegen tadi nah. Nang ulun bapandir gitu nah nang mendorong ulun kawo pandir kad pina kada bawa mandakan nah biarnya mana unggu-unggut mana tertawaan ya mana ulunin mah makan nah karing lakongan tagok pulang liur untung Tuhan memberi sungai nang kada baampihan talaga kausar ini kenapa jadi maka betulis galon di rumah tadi san mahapali kalau kada nyai semuan keluar inya nang mendorong. Amun nang itu aja nang kita perhatikan nyaman hidup nih kadada keterpaksaan. Bila kadada keterpaksaan ringan berada. Itulah nang ngarannya nang di dalam Ihya Ulumuddin at-tabarri minal hauli wal quwwah. Nang mendorong tuh nang itu. Kadada kita kada nang maurusnya, kadada kita nang maturnya kadada nang kita nang modal kaya nang hendak apa orang menyambat weh ini tuh lah modal kayak marancang-rancang tuh kan ada. Lamun orangnya semuaan nang maatur kita mah umpati aja kita nih inggih aja kada ada yang ngalihnya. Ini nangaran ada unsur keterpaksaan tuh pian jangan nak beramal beribadat kawin gen mentapaksa apa? Iya tenang babiniannya hanyar siang tadi betatai malamnya hilang babinannya tajun lawan pacarnya kenapa? Nya kada hendak kawin lawan lalakiannya itu. Kawin tuh padahal. Makan. Mun terpaksa makan tuh apa? Wah, maya makanya mbah makan. Makan ya silang saya. Jangan kamu udah makan tersinggung aku najar. Aku gak silah mengotakkan teh. Oh majar kayak apa ini? Maka aku kada ketuju iwaknya. Maka aku imbah makan juga. Bah kada nyaman makan do coba kada nyaman tapi mun dasar bujur-bujur begitu nang assalamualaikum waalaikumsalam ya
Masuk ya kawan. Kawan sudah menghadapi nasi panas-panas mau kaut. Gangannya gangan apa? Gangan keladi itu aja gati. Memang batang tanding tuh. Iwaknya sapat. Oma, pas benar aja. Pas benar apa aja kawan nih aku masak maka cukup lon umahnya aja. Oma kencang pada ampun rumah makan. Nah, kenapa? Dasar bujur-bujur kapingin hati. Aduh, ada tuntung sebuting hadis nih Isa sudah harinya. La ilaha illallah. Yang ke situ aja dulu. Ganti itu dulu. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita ini bukan cuman habis di pemandiran, tetapi Allah taala beri kita kawa ma'amalakan, kawa mahidupakan, kawa bujur-bujur merasapakan di dalam hati kita berataan. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Innasyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ya Allah fahman nabiyyin وحفظ المرسلين وحلم الملائكة المقربين اللهم إنا نسألك علما نافعا وأملا صالحا وأملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.